Witam bardzo serdecznie od Ciewyrtny, szkolny regionalistce. Przed nama głędę tej na udzibach języka kasiepskiego wiele rozmaitych dzejaniów sparłączonych z głędoma. Je na przemier rechta ja z klasą trzecą gwizdka kasiepskiej, bardzo fajna ma to idze, mamy fajny tekst, mamy stroje, wszystko przerechtowiwo, medzece sobawią. Uczą przez zabawa, tyś także je nama baro redosno, ale chcę dzisiaj zaproponować taką łydzibę stworzenie własnych książki o głędach, żeby dzece mogli ją później wziąć do domu po zrobieniem i tyś opowiedzieć starszym i spytać rozmaite słowa, kasiepści sparłączone z głędoma, ale tyś tymach terne są sprowadzone do nas na kasiebę i ma powiedzieć, jak te rozmaite kasiepści nasze zweci są prezentują i co na ty na przemier dance wisy. Tak ty zaczynamy. Proszę bardzo, ta kiertka nut złożyć wzdłuż. To jest pierwsze nasze zadanie. Bardzo trzeba dokładno postarać się złożyć, żeby nie wszystko było bardzo równo, a potem składamy tak sąśka jeść rys na pół. Zece czasa so pitają i nawet tak robią, że prawie nie wzdłuż, a przyk to składają, także musimy bardzo uwyziać i teraz po takim złożeniem składamy jeść rys z każdej strony do wstrzutka. Jak opowiadamy uczniom po kasiepsku, jak to złożyć, to na gwesłani też są uczą języka kasiepskiego. Słuchani, rozmieni tego języka, także przy tym wykonywaniem tych sądzieczki na gwes język kasiepski je używany. Tak my złożyli tak sądzieczka, na którym mamy już wymalowany rozmaite rzeczy sparłączone z głędoma. No teraz nut rozłożyć tak sądzieczka i złożyć ją prawie przyk. W ten sposób chwytamy ją tyłek, gdzie jest ten nasz zberg, nasze zegniący, nie z tej strony, leno z tej. I teraz bierze nożicę i nożyca ma przecyną blusum wystrzutk do płewy. Tak porówno chce, żeby później ona nama sofejn złoży. No i jak rozłoży tak sąsieczka w ten sposób, no to i musia ją bardzo dobrze złożyć, tak żeby płezwa głędę była na samym płeciątku. Składam książkę w ten sposób, składam ją też za dzibą z tej strony, muszę ją belno tyłe sprasować, wyprościć po błekach, żeby nama dobrze so rozkłada i w ten sposób stworzajem książeczka i każde dziecko może stworzyć książeczka, która nie brakuje ani zszywaczów, ani niczego. Na każdy starnie je jeden malent i jeden wyrys. I teraz osobne zadanie sparłączone z tą książeczką, no to pomalowanie, pofarbowanie tych wszystkich elementów. Ale jest to pierwszy cel tej roboty. Zwróćmy uwagę dzieckom na to, żeby one, jak malują te rozmaite elementy, też przestrzałe są, jak osobne te słowa są zapisane. No mamy tyle głędę, na pierwszym później mamy gwieźdur, Mikołaj, Nikloś, możemy rozmaice nazywać, mamy świeczka, tyle są daręci, potem lińcuch, kugla i gwiazda. Ja już sobie taką jedna książeczka tyle zrobię i powiem wam, co je wprowadzą, jak dzieci już mają tak książeczka, no to na pierwszej stronie no, piszą miono i nazwisko po kasiepsku, to jest bardzo ważne, żeby to było po kasiepsku i też wypisywają te płezwy tych elementów, które są na pierwszym placu, a mogą też coś swojego domalować. Płesobny starna to mamy gwiezdora, je domalować też darenk i mam całe zdanie. To jest fejn gwieźdur, łen my miech. I mamy już dwa zdania, które nasze dzieci mogą zapisać i powinny jakieś zdania zapisać sobie w tych książeczce, a potem je przeczytać. To jest zielony danka, na niej są kugle, tyle iście domalowany je ciep. To jest też jakby z mojej strony. Ty je wielgy i myły świeczka, one są żółte. Domalowane jeszcze jedna świeczka. Tyle są dwa daręci. Jeden je
młodry, a dredzi zielony. Na dance wisy lincuch, łen je krótci. To je moja kugla, łena je żółty. I ostatni starna gwiazda mergy. Ta gwiazda je żółty. Te zdania mogą być rozmaite i potem po wykonaniu wszystkich tych starnów dzieci po sobie bierzą swoja książka i czytają swoje zdania. Ważne jest to, żeby tyś szkolny na tyle te ich zdania napisał, żeby to wszystko, co w tych książce jest, było bardzo poprawne. Można jeszcze insi ciekawe zająca, czy też działania językowe wymyśleć z tą książeczką, ale ważne jest to, żeby dzieci wzięły ją do domu i pokazały swoim starszym, co im się udało zrobić. I je wam przedstawię jeszcze moje jedna uczennica, która taką książeczkę zrobiła, ale z kasiepścima letrama. Ona wam powie, jakie słowa ona w niej zapisa. Dziękuję wam bardzo i bardzo serdecznie rycia do sposobnych takich zindzeniów. Do uzdrzeni. To jest moja książka, zrobiona na języku kasiepścim. Łena my tytuł kasiepści letre, a teraz przeczytam wszystkie kasiepści słowa. Łekłe, łesem, łekno, kłeło, kłet, kłych, łychłe, kłyre, błylwe, łycha. Kiełb, ptyszk, jul, myli, julci. Rąka, zębę, gąs, język, rebę, kasiebek, grzebek,